Республикон психиатрон рынчындон бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Бӕстыхай заууатмӕ ӕрцыд. Арӕзтадон куыстытӕ дзы уыд 75 азы размӕ. Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ рынчындоны рацарӕзтӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты республикон бюджетӕй. Регионы сӕргълӕууӕг ацы хъуыддаг фӕнысан кодта, республикӕйы парламентмӕ цы ныстуанимӕ фӕсидтис, уым. Ныртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц сылгоймӕгты хайады. Бӕстыхай ногӕй рацараздзысты. Рынчынты рӕстӕгмӕ рахуыдтой ӕндӕр хайадмӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ныртӕккӕ кусы дӕс аразӕджы. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Мӕрзаты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, афӕдзы фӕстӕ ма арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты ноджыдӕр дыууӕ хайады – тарниз дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгты. Сылгоймӕгты хайад срӕвдз уыдзӕн афӕдзы кӕрон. Расположение типовое. Корпусты ӕвӕрд иухуызон у. Йӕ иу хайы дохтырты ӕмӕ медицинон хоты кусӕнуӕттӕ, дыккаг корпус та дзӕбӕхгӕнӕн. Ам рынчынты уӕттӕ, хӕрӕндон, абана, ӕдӕппӕтӕй дзы ис ӕхсӕз дзӕбӕхгӕнӕн уаты.